Ni bula vinaka na turaga na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka na lalai kei kemuni kece sara na veiwekani ni sarasara tiko mai ena noda gauna oqo. Ka ni marau ena siga nikua ni toqoka kei au na iliuliu ni matabani ni mataivalu ni noda vanua, Major Meli Bulitiliva Lomavatu, ena vuku ni kena kau tiko mai e dua na sere me mai biu ena noda valeniwalesi oqo na Fijian Broadcasting Corporation, vakauasivi na siteseni na Bula FM. Ia rairai daumaka meda na vakabula mada vei Major Meli, ka me na vakamacalataki koya mada ena siga nikua. Drau bula maleka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakavinavinaka ni soli tiko na gauna, au kila na yacaqu sa ni cavuta oti tiko. Au lewena tiko ga na matabani ni mataivalu ni noda vanua. Au tiko tale ga ena kena veiqaravi ga ni veiliutaki ena loma ni noda mataivalu. Vinaka sara vakalevu, Major Meli. Na nomudou katokatoni ka dou sa kauta tiko mai nikua me mai rogoci ka saravi tale ga ena Facebook page ena siga nikua. Rawa mada ga ni vakamacalataka o cei e vola na sere na Rise Fiji Rise ko dou sa kauta tiko mai nikua? Io, vinaka. Na yaca ni sere na Rise Fiji Rise. Au a vola ga na sere qo ena vica na vula sa oti, sa tekivu lako curumi Viti na gauna bolebole eda donumaka. Tubu na vakanananu me dua tu na cau ni mataivalu ena loma ni noda veiqaravi, me vaka eda sa kila na draki eda sa donumaka, sega wale ga ni donumaka o Viti, donumaka tiko o vuravura. Sa nanumi tiko ni me bau dua tu mada ga na cau tale ni mataivalu. Dina ga ni sa so tu na veiqaravi lalai sa vakayacora na mataivalu ena veivakacokotaki, ena kena maroroi tiko na noda vanua, e nanumi me dua saka tale na cau ni mataivalu ga e vakadeitaki tiko ga na lewe ni vanua ena gauna bolebole eda donumaka. Vinaka sara vakalevu Major Meli. Na nomudou katokatoni oqo, e vei na vanua dou katona kina na nomudou katokatoni oqo? O cei soti eratou lagasere tale tu ga ena nomudou matabani oqo? Vinaka vakalevu na wekaqu, na sere oqo keitou a katokatoni vua na Prozira Music Shop. Na dina. Na nodratou studio na Prozira, ra lagata ga na cauravou kei na goneyalewa era lewena tu na matabani ni mataivalu. Na neitou mataqiriqiri, nona kena iliuliu tiko o Viliame Uludole, nona Satin, gone ni Vanuabalavu mai Lau. Vata iratou na lewena o Lemeki Moce-Iwasa, gone tale ga ni Moce mai na yasana vakaturaga o Lau. Eparama tiko i Niusiladi. Dua na kovula e tiko tale ga, e cauravou tale ga ni Lau. Rau lewena tiko e rua na kena goneyalewa. Sauliga, Lanieta Sauliga, dua na goneyalewa ni Macuata mai Vanua Levu. Vata kei Asinate Mekemeke, dua na goneyalewa ni Lakeba, kei na dua tale ga na cauravou ni Tailevu, o Setefano Cakaunivalu. Vinaka sara vakalevu Major Meli. Kila na kena dau buli na sere, sega soti ni dua na ka rawarawa na kena dau buli na sere. Ia, na kena buli na sere oqo, na cava na balavu ni gauna tauri iko kina mo bulia kina na sere oqo na Rise Fiji Rise? Vinaka, au sa cavuta oti tiko, tekivu tiko na gauna tekivu curumi Viti mai kina na COVID-19, ena, au kila ni vula o Maji tiko beka. Vula o Maji, ia. Io. Viavia rua na vula vinaka na noqu vola tiko na sere. Na kena biu mai na qaqana, na kena ivakatagi? Io, me yacova na kena, qai mai dua na vula neitou mai biuta vata na kena ivakatagi. Me viavia vula tolu vinaka kina. Kila, au ni da raica tiko o ira na wekada era veiqaravi ena veivale ni bula, na veivale ni wai, era frontliners tale tu ga ni kena sagai me ra qaravi vakavinaka o ira na tauvi ira tiko na mate oqo na COVID-19. Au vakabauta ni sere oqo ena rawa ni vakayaloqaqataki ira sara vakabibi ena vuku ni cakacaka ka ra cakacaka tiko kina ena gauna oqo, e? Io. Vinaka, e dina, e dua na kena inaki dina sara ga ni vu ni kena buli na sere qori. Na sere oqo me baleta tiko na noda veivakataudeitaki tiko. Gauna bolebole au kila ni so e sega ni cakacaka, so tale ga sa vakalailaitaki nodra gauna ni cakacaka. E nanuma tu na mataivalu ira ni dua tale na cau me vakadeitaki ira tale ni sega tiko ni se iotioti ni lakolako oqo. Ena lako mai na cagi, ena oti yani, ena tubu tale ga mai na daku dredre dau tubu tiko na gauna vinaka. Vu ni kena buli na sere oqo na Rise Fiji Rise. Vakataudeitaki keda tiko ga na lewe i Viti ni se tiko na bula, se tiko tale ga ni se rawa tiko ni da rawata me da lako curuma na gauna dredre. Vinaka sara vakalevu Major Meli, ni bera ni da mai cava tale tiko na nodaru wase ni gauna oqo, dua tale mada na nomu itukutuku veivakadeitaki vei ira na lai sarava tiko na nodaru veitalanoa vakauasivi na nomudou sere sa mai tavoci, sa mai katoni tale ga na siga nikua. Io. Vinaka, au sa cavuta oti tiko na inaki ni kena buli na sere. Vaka ni da kila tale ga ena noda vanua ena donumaka tiko ni ka-50 ni yabaki. Noda tu vata kei keda, da railesuva na veika era sa cau kina na tukada. Era sa liu yani veika lalai sara beka, au kila ni gauna ya se bera ni rawata sara o Viti me vaka da vakatautauvatataka ena gauna da donumaka nikua. Ia era sa rawata na qase na nodra itavi vei keda. Ena votai tale tu ga na sere oqo na noda nanumi ira. Me vaka eda donumaka tiko na ika-50 ni yabaki oqo da vakavinavinakataka. Eda mai duri tu nikua baleta na nodra kaukauwa na noda qase. E veika era vakatulewa taudonu kina, se na buturara ni valu, se na tei dovu era cakava o ira na wekada. E tikitaki taucoko ni kena buli cake na noda vanua. Nanumi tale tu ga me votai na sere oqo vei ira na nasi kei na vuniwai, era cakacaka vakaukauwa sara. Levu era taubale ena veivanua eso ena kena sagai me maroroi na noda vanua. So e biubiu mai na nodra vuvale. 14 na siga mera mai tu ena valenibula, meda qaravi na lewe i Viti. E nanumi ira tu na mataivalu ena qaqa ni sere oqo. Vakakina vei ira na noda era lako curuma na Cagilaba Herald, na qai donumaka. So beka da tiko nikua ra tiko ena veivale laca eso. E votai tu ena sere oqo vei kemuni. Mo ni kila tiko ni sega ni otioti ni lakolako oqo, e rawa ni cadra tale o Viti me vaka sa cadra oti ena veigauna sa oti. Se rawa tiko ni cadra o Viti me vaka na qaqa ni sere Rise Fiji Rise, ena kena theme e tiko i muri, There is light at the end of the tunnel. Vinaka sara vakalevu, vei kemuni na veiwekani ni sarasara toka mai na noda gauna oqo, da rogoca toka na ivakamacala mai vua na iliuliu ni matabani ni noda mataivalu, Major Meli Bulitiliva Lomavatu, ena vuku ni nodratou sere sa biubiu tiko ena siga nikua. Da sa na sarava sara mada yani qo. Standing on the shoulders of those who came before us. They strive to be the best as they lay down to rest. Yeah. Amidst limited resources, excess generations will embrace the best. Satisfied knowing that for the future, rise, Fiji, rise. Rise, Fiji, rise. In the midst of the storm and calamities, be brave and with love for one another. Veilomani Viti. With veilomani heart. Together the impossible.